Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ hpehꞈ piˇ-oˆ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ ve pa taw, awˬ to nyi ma co a hk'a peu-eˬ dawˇ sha ha lehˬ ve hk'a piˇ-oˆ tehꞈ, laꞈ sheh caˉ laˇ ve mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 hk'awꞈ October ha pa 23 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 8 ma, ka naˆ 28 leh 29. G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw hui awˬ pon hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ te tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ dawˇ taˍ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ yawˇ shiˍ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ ve Yaˇ hpu ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ awˉ lawˉ htaˇ kaꞈ fuiˍ teh taˍ peuˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi maˇ ve awˬ hk'aw lo Yaˇ hpu lehˬ, yaˇ uiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te ve yoˬ. Leuˉ leh daꞈ la tuˬ G'uiˬsha te laˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha geh bon chi hk'e te lawˬ ve ceˇ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ te yaꞈ ve chaw ngaˬ htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve bon lawˬ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ te laˇ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, nawˬ teˇ pawˆ kaꞈ ngaˬ htaꞈ maˇ te yaꞈ k'o, ngaˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve leh ngaˬ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ g'a. Nawˬ na kaꞈ na maˇ g'a. Oˇ hk'e k'o, nawˬ shu htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ piˇ leh, shu htaꞈ kaꞈ haꞈ g'a tuˬ maˇ heˆ tehꞈ, k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ piˇ lawˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ leuˉ leh hpeuꞈ maˍ laˇ tuˬ awˬ lawn hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve awˬ hk'oˆ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, yawˇ ve a loˍ biˇ la tuˬ te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. G'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw awˬ pon hk'a hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le hk'aw G'uiˬsha daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tawˆ la ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh na g'a ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn shehˆ maˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw hui k'oˆ ve, teˇ ceuˬ g'a k'o G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve, yawˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve pa taw, G'uiˬsha haꞈ ve pa taw ngaˬ hui g'a henˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇbaˆ hui, Yoˇsehꞈ hui, Daˍyeˍlaˆ hui, Yeˍraˍmiˆ hui, Pawˇluꞈ hui, Mawˬdaˍkehˇ hui awˬ kaˍ awˬ nu chaw hk'a biˇ cawˬ sheˍ naˉ. Chaw chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ hk'e, G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw hpehꞈ ve pa taw, yawˇ hui kaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve pa taw teꞈ chiˉ maˇ g'a hpuˇ ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ law. Yawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ taˉ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve te laˇ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ. K'o chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ lehˬ g'a hpuˇ ve law k'oˆ ve chi, g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a ve Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ haꞈ-oˬ k'oˆ lehˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve maˇ g'a hpuˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ law mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te ga laˇ ve le k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw hui htawˇ kaꞈ miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve chi g'a hpuˇ yoˬ mehˍ, g'a hpuˇ ve yoˬ law mehˍ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ, chi hk'e G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te tawˆ la ve le. Hpehꞈ la ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te tawˆ la ve le. Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Yawˇbaˆ mawˇ jeˬ maˇ shawˇ tuˬ, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ maˇ suh tuˬ, yawˇ awˬ to maˇ naˬ maˇ gawˬ tuˬ G'uiˬsha maˇ te piˇ. Shonˇ tcuh ve yoˬ. Suh tcuh ve yoˬ. Naˬ tcuh gawˬ tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ yawˇ htaꞈ maˍ piˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ maˍ piˇ leh, ponˬ laˬ htaˇ shonˇ taˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ teˇ pawˆ nyiˇ pun ve awˬ bon k'awꞈ te piˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ, Yoˇsehꞈ kaꞈ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ maˇ hpeh tuˬ maˇ hawˇ tuˬ G'uiˬsha maˇ te piˇ. Hpeh tcuh ve yoˬ. Hawˉ baˬ tcuh ve yoˬ. Shu ceˬ te tcuh ve yoˬ. Htawnˍ hk'aw geh tcuh ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha yawˇ dawˇ taˍ ve hk'e le ve htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te tawˆ la ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Daˍyeˍlaˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e tuˬ G'uiˬsha maˇ tawˍ taˍ piˇ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw tawˍ taˍ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ loꞈ e tcuh ve yoˬ. Loꞈ e ve oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. G'uiˬsha lehˬ, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ hpaˍ, laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ piˇ g'a ve law tehꞈ, jawˇmawˇ Daˍriˆ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te taˍ ve law tehꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve Yeˍraˍmiˆ kaꞈ, iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve naˍ bawˬ awˬ hk'aw lo hpeh haw taˍ piˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ G'uiˬsha maˇ te piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ htaꞈ kuˬ, Ngaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ nawˬ maˇ shiˍ ve anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ nawˬ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te maˍ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi Yeˍraˍmiˆ htaꞈ chi hk'e awˬ hk'aw lo gaˬ tcuh kaꞈ G'uiˬsha anˇ tuˬ k'awꞈ te tawˆ la ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ Mawˬdaˍkehˇ jawˇmawˇ Aˍsuˍruˆ maˇ g'a suh tuˬ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ piˇ taˍ ve, Mawˬdaˍkehˇ dawˇ nawˇ, yawˇ ve awˬ jawˇmawˇ Aˍsuˍruˆ dawˇ nawˇ tuˬ maˇ te piˇ leuˆ k'ai tcuh ve, G'uiˬsha chi jawˇmawˇ Aˍsuˍruˆ, Aˍsuˍruˆ chi a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ Mawˬdaˍkehˇ dawˇ hk'aˇ piˇ leh ga taˉ laˇ ve htaꞈ jawˇmawˇ Aˍsuˍruˆ chi leuˆ a ve. Yaꞈ hk'aˇ, Haˍmaˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ te luˬ tuˬ awˬ hk'aˇ gu ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, jawˇmawˇ Aˍsuˍruˆ chi ve Mawˬdaˍkehˇ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ tcuh leh, teˇ pawˆ Haˍmaˍ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ te luˬ piˇ ve, teˇ naꞈ kaꞈ Mawˬdaˍkehˇ htaꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ k'o awˬ hk'a leh, chi hk'e te luˬ ve sheˆ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ. Iˉsaˍtaˆ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a g'aw tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ yawˇ te tuˬ dawˇ law taˍ ve pa taw, chi hk'e hpehꞈ tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ ve htawnˍ hk'aw lo maˇ geh tuˬ G'uiˬsha maˇ te piˇ le. Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ hk'aw lo maˇ geh tuˬ G'uiˬsha maˇ te piˇ. Htawnˍ hk'aw lo loꞈ e tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve anˇ tuˬ k'awꞈ te maˍ leh, Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ hoˉ yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ k'awꞈ te tcuh ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a tuꞈ g'a hkanˍ g'a haꞈ g'a haw taˍ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui g'a hpuˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'a suh tcuh leh, yawˇ hui g'a hpuˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ k'awꞈ te piˇ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha yawˇ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hk'a hpehꞈ la ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te tawˆ la ve law. K'o, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha yawˇ dawˇ law taˍ ve hk'e te chehˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha teˇ naꞈ kaꞈ yawˇ gu a ve hk'a shuˍ te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ na g'a tcuh laˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ na g'a tuˬ ve tawˇ pa haˉ teˇ maˬ htaꞈ g'a k'oˆ ve k'o, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ yuˬ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ lehˬ, shu mvuhˇmiˬ lo awˇ ha hk'awꞈ chehˇ leh awˬ ceˬ g'a te tuˬ yoˬ. Oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, yawˇ htaꞈ awˬ ceˬ te ve chaw teˇ hpaˍ geh lo hpu shi G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ leh, awˬ ceˬ te, yawˇ htaꞈ awˬ ceˬ te tcuh ve chaw teˇ hpaˍ geh lo hpu shi maˇ maˇ yuˬ leh g'a tawˆ e tuˬ yoˬ tehꞈ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, ka naˉ 13, 14 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ ka tiꞈ te leh k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e htaˇ ca k'awꞈ hpehꞈ la ve le k'o, yawˇ Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ, Iˉcaˆ ve yaˇ paˍ Yaˍkoˆ ve yaˇ paˍ Yoˇsehꞈ ve awˬ co-e gaˬ htaˇ, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ hawˉ caˇ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ te leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve, awˇ ha hk'awꞈ hpaˆ g'a chehˇ ve, g'a chehˇ aˉ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ, g'a chehˇ ve oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ Moˉseˍ ve awˬ co-e gaˬ leh teˇ pawˆ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ lo k'awꞈ shiˍ tawˆ la ve, tawˆ la ve teˇ shawˉ htaˇ Eˇjiˇtuꞈ chaw geh k'ai leh loˍ ve hpu shi teˇ hpaˍ hk'a biˇ yuˬ leh tawˆ la ve k'oˆ ve chi, tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw lo nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ ve chi hk'e hpehꞈ la tuˬ chi G'uiˬsha teˇ naꞈ kaꞈ te ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ te ve awˬ hk'aˇ suh biˇ la tuˬ awˬ pon, awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ maw chaweh yuˬ leh peu teˇ maˬ peu teˇ maˬ teˇ maˬ peu teˇ maˬ hpehꞈ tcuh hkanˍ tcuh ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha dawˇ law ve hk'e le tiˉ hpehꞈ la chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon tanˇ hk'aˇ meuꞈ ve kaˆ ve gaˬ la ve htaꞈ pa taw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo g'a gaˬ e ve, awˬ viˉ awˬ nyi maˇ cawˇ daꞈ ve pa taw, Iˉsaˍmeˍlaˆ taˇ kaˍ paˍ cuˇ leh Eˇjiˇtuꞈ htaꞈ hawˉ caˇ piˇ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ g'a te ve, oˇ kaˬ lo yawˇ hui g'a k'awꞈ chehˇ la ve, oˇ kaˬ lo chaw ceuˬ lonˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ laˇ jaˇ pa taw g'a hk'anˇ ve Moˉseˍ cuˇ leh g'a k'awꞈ tawˆ la ve htaꞈ te leh, teˇ ceuˬ le le lehˬ k'awꞈ nyi ve teˇ naˇ G'uiˬsha dawˇ a ve hk'aw lo ceh tiˉ biˇ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha chi yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma te laˇ chehˇ le. Leuˉ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hk'a hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tawˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui laꞈ haˉ maˇ hpehꞈ la ve htaꞈ pa taw nyi ma taˇ luˬ. G'uiˬsha yawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o te laˇ tuˬ ve pa taw, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˇ ve 4 ka naˉ 11 te leh 13 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ henˇ yuˬ puiˉ la peuˬ ceˇ. Caˇ bawˇ dawˬ bawˇ ve, meuꞈ ve kaˆ ve, paw sha ve, haˍ g'awˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve, ha lehˬ ve, hk'aˬ hk'e ve kaꞈ maˇ k'oˆ, oˇ ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ puiˉ la peuˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ peuˬ laˇ k'o, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve a loˍ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ la peuˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon leuˉ leh daꞈ ve htaꞈ te laˇ chehˇ ve pa taw, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o, G'uiˬsha yawˇ dawˇ taˍ ve hk'e awˬ yanˇ gaˬ k'o te laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yoˬ mehˍ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le dawˇ nawˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve, ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha shaˉ la ve pa taw, hk'a lehˬ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ maˇ teꞈ k'ai sheˍ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ chehˇ ve chaw, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hpehꞈ bawˬ tuˬ dawˇ ha tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ taˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e co-e htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui yaˇ co duˬ co-e hk'a gaˬ G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve biˇ hk'aw lo biˇ la tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ te ve hk'e, awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ te biˇ te hawˉ g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ga laˇ leh, g'a te ve kanˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ ve hpiˆ ve maˇ cawˇ, maˇ cawˇ ve G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a te hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. G'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve awˬ to awˬ suhˍ shaˍ awˬ pon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ a ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ hk'aw lo chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve chaw htaꞈ k'o chehˇ haˍ cawˬ sha la tuˬ ve G'uiˬsha ha k'aˉ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn htaꞈ caˇ daꞈ leh, ca dawˇ maˇ pawˍ ca dawˇ maˇ tawˆ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ-oˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui ve awˬ hawehˬ awˬ haˆ htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw hk'a chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ, neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ bon htaꞈ hk'a lehˬ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ chehˇ ve htaꞈ cuˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawˬ kanˉ te laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co a leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chehˇ a htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chehˇ a laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.